Finalmente ya tenemos el primer álbum de estudio del artista Chanel titulado Agua, que se estrenó el pasado 12 de enero. Yo muy emocionado por tenerlo en mi poder para adorarlo y disfrutarlo, y déjenme decirles que es un artista que vengo siguiéndole los pasos muy de cerca desde Slow Mo, porque siento que trae sonidos diferentes, frescos, y además por sus venas corre sangre cubana. O sea, es algo que me encanta, y en este video vamos a estar haciendo una especie de mini reacción a el álbum de forma resumida a cada uno de sus temas, y les estaré comentando qué me parecieron. Primero que nada nos vamos con la joya de la corona, en mi opinión, que fue Clavadito. Una canción que derrocha mucha sensualidad, mucha pasión, y más con ese pedazo de videoclip que nos regaló en colaboración con el artista Abraham Mateo. Sinceramente un single que escuché muchísimo, bueno, lo sigo escuchando. Vamos ahora con Vuelta y Vuelta, uno de los singles que ya se estrenaron junto con el disco, y me encantaron todos esos últimos sencillos que dejó para el final, sobre todo este. Siento que es muy frenético, muy movido, muy lleno de vibras positivas, de querer bailar, de querer fiestar, no sé. Fue la impresión que me dio cuando lo escuché por primera vez. Ahora, por otro lado, tenemos otra colaboración de este álbum, que es Ping Pong en colaboración con Petaceta. También, vaya, no es una canción que escuché tanto, pero sí cuando salió, muy frenética, muy que me gusta, por ejemplo, escucharla. La escuchaba mucho cuando andaba en un taxi, cuando iba caminando, y verdaderamente el mensaje que tiene para transmitir esta canción es bastante curioso, sobre todo cuando uno como ser humano vive esa situación de no saber elegir entre su pareja actual y el ex. Algo ahí un poco tóxico, la verdad. En el caso de Loca, siento que es la canción que menos he escuchado del álbum. ¿Por qué? No sé, no me pregunten, pero siento que es una canción un poco plana en mi opinión. PM tuve como un feeling en plan dedicársela a la persona, o sea, a la pareja actual con la que estás, ¿saben? Ese momento mágico en el cual estás disfrutando tú con la persona que amas, y un momentico súper apartado y aislado del mundo cuando vas a la playa, y verdaderamente salió en mayo, precisamente uno de los meses cuando comienza la etapa veraniega, o sea, más perfecta no pudo estar. En el caso de Hasta que Amanezca con C. Felipe y Rockahont, sí le soy sincero, creo que es la colaboración que menos me gustó del álbum. ¿Por qué? Porque si está la participación de C. Felipe, no sé, creo que iba a esperar o esperaba que Chanel experimentara con un poco de ritmo del funk en este single. Ya vienen quedando pocas canciones. Tenemos a Lock Me, que siento que fue una canción de relleno como para completar el álbum. Bueno, desde mi punto de vista, recuerden que aquí digo lo que pienso, digo mi opinión. Siento que es como una canción bastante plana y bastante lineal. Ok, Slow Mo. El single por el cual yo terminé perdidamente enamorándome de Chanel, de su música, de su talento, de la puesta en escena tan grande que tiene cuando yo la vi en Eurovisión por primera vez interpretando ese single. Alucinante, alucinante, que tengo hasta amistades que se dedicaban a aprenderse, digamos, el performance, la parte del baile, para imitarlos en TikToks, en Reels y demás, porque verdaderamente es un baile muy, pero muy frenético. Estoy repitiendo mucho estas palabras, pero básicamente ese es uno de los adjetivos con los cuales yo describiría el álbum Agua: frenético y mágico en una que otra canción. Vienen quedando 3 singles del álbum, y aquí están mis 2 favoritos de los que salieron con el disco el 12 de enero. Bueno, Sin Sal no me gustó mucho para nada, siento que es lo mismo con el caso de Look at Me, como que muy planas, como para rellenar el álbum. Ahora, mis favoritas de las que salieron con el álbum, tenemos a House Party, que es la que está sonando, y Agua. Caballeros, sinceramente les digo, siento que Agua es una canción muy motivadora, muy mágica, como que resume esas fuerzas y esas ganas de querer cumplir tus sueños, de celebrar por las personas que estuvieron en tu vida, por las personas que se fueron. Verdaderamente creo que es una canción muy mágica, por eso uno de los adjetivos con los cuales escribiría este álbum sería magia, por canciones como Agua, por canciones como PM, y bueno, ¿qué les puedo decir?
Y así terminamos esta mini reacción o mini review de el primer trabajo discográfico de la artista Chanel titulado Agua. Déjenme ahí abajo en la parte de los comentarios si ya escucharon el álbum, qué les pareció y cuál es su canción favorita y qué otros reviews de otros artistas les gustaría que hiciera próximamente en el canal. Los quiero un montón y gracias por ver este video.